Hæ, ég heiti Víður Hólm og ég ekki kokkur, bara kvikmyndagerðamaður með áhuga á matagerð. Og í dag ætla ég að tala Neapolitan pítsur. Neapolitan elsta og hreinræktasta forma pítsu og í raun verndað heiti og má aðeins nota ef pítsan uppfyllir nokkra staðla og mér mun vanta einn. Því þörf að setja litla stjörnu við notkun mín á nafninu. Við byrjum á deginu sem á bara hafa fjögur innihaldsefni, hveiti, vatn, salt og ger. Klassíska hveiti Tibo Double Zero, en ég nota mjög sterkt brauðhveiti úr ónefndri stórinnkaupa verslun. Ég ætla að gera 3 12 tómu pítsur og setja 520 grömm af hveiti og 8 grömm af salti og hræri þessu létt saman. Svo út í 350 grömm af vatni við stofuhita slumpa ég 1-2 grömm af þurrgeri sem svona cirka 1 teskeið. Ég hræri því svo létt saman og helli út í skálina. Ef þú ert þess að bjössi í vörglas og langar að komast í ræktina, getur þú hnoða deigi með höndum, en ég ætla að nota hræri vel. Ég set deigkrókin á og byrja á að hnoða við lægsta hraða. Stoppa svo öðru hverju og skafa skálina með sleif til að passa allt sé að blandast. Svo þegar allt komið í klessu, setja hrærivélina á hraða 2 og leyfa henni að hnoða í 8-10 mínútur. Deigknóðun fer misvel með hrærivélar, þannig bara fylgist vel með og ekki hafa of mikinn hraða á hrærivélinni. Svo meðan vélin að hnoða, langar mig aðeins að nördast og tala prósentur. Það sem ég með 350 grömm af vatni á móti 520 grömm af hveiti, þetta deig í 67% vökun. Og einföldunin því hærri prósenta, því betra deig og því erfiðara að meðhöndla það. Og hægt að reyna á sig og fara í 70% og upp úr. En mundu að allar hveititegundir eru mismunandi og fer það meðal annars eftir próteinmagni og hversu fínt eða gróft mjölið hvernig það kemur út. Og það ekkert annað en að prófa sig áfram og sjá hvaða hveiti manni finnst best. En núna hrærivélin búin að vera að hnoða deigið í 8 mínútur og það tilbúið í fyrstu gerjun. Ég smyr örþunnu lagi af ólífuolíu í stórt ílát og set deigið ofan í. Og tyllir svo bara lokinu rétt á. Hægt líka að nota bara stóra skál og plastfilmu. Og mér finnst líka fínt að skrifa alltaf hjá mér tíman og dagsetninguna. Og svo núna læti ég það standa út á borði í 8 tíma eða þangað til að lítur svona út. Deigið hefur margfaldast í stærð og núna tilbúið í kaldgerjunin í ískáp í lágmark 1 sólarhring en í alltaf 3-4 sólarhringa. Þetta ferli hjálpar gerinu að brjóta niður deigið og þróa gott bragð. Næst það sósan og ég hef talað það áður en núna þau nauðsynlegir. San Marzano tómatar eru plómatómatar sem eru ræktar við rætur Vesuvius á Ítalíu og þetta afbrigði eitt af tveimur sem á nota á Neapolitan pítsur. Og sósan ekki flóknar en það en ég helli öllu vatnin af tómatunum og mauka þá með höndum eða í blandara og set síðan smá salt, ekkert annað. Svo það osturinn og ef þú vilt hafa bragð af ostunum þá mæli ég 100% með því að fara í innfluttan mozzarella. Og þá eru 2 típur í boði. Hins vegar það kúamjólk sem flestir þekkja og kannast við og hins vegar mozzarella di búfala sem unnin úr mjólk vatnabúfals en hann mun bragðsterkari, blautari og mýkri. Og ég bara helli vatninni af ostunum og ríf þá jafnóðum ofan á pítsunar. Og nú komið því að móta deigið fyrir hefun og ég tek það á rískánum og helli því á borðið. Næst skipti ég því 3 klessur sem ætti að vera kringum 280 grömm hver. Og nú kemur eiginlega erfiðasti parturinn að móta deigið í stífar kúlur. Því betur sem gengur í þessu, því auðveldra verður að móta pítsunar. Þetta mjög klístrað deig og getur hjálpað að vera með deigskofu eða bleita á sér hendurnar með vatni eða ólífuolíu. Ég blanda saman 2 aðferðum, annars vegar að snúa deiginu á borðinu þangað til að byrja að mótast í kúlu og hins vegar að taka þau upp og teygja út og klípa saman í kúlu. Ég set svo kúlunar í eldföst mót með góðu botnfelli af hveiti og strái meira hveiti ofan á kúlunar því þar munu leka út meðan þær hefast. Set svo loftþétt lok ofan á og lætt hefast í 1-2 tíma. Ekta Neapolitan pítsur á að elda við alltaf 500 gráður í eldofni. En það sem ég reyni að þeim fáu sem keypti mér ekki 70.000 króna pítsuopni sumar, ætla ég bara að elda þessar pítsur í venjulegum opni. Ég forhita opnin í lágmark klukkutíma á hámarkshita með blæstri og grilli og hjá mér hámarkshiti 250 gráður. Og í staðan fyrir pítsustein finnst mér mun betra að nota uppáhaldi mitt 12 tómu steypjónspönnu. Og það eru 3 ástæður fyrir því. Í fyrsta lagi stál miklu betri hitaleiðari heldur en stein sem mun vega á móti því að hefðbundur opn kemst bara í 250 gráður. Og í öðru lagi pannan aðeins meira fyrirgefandi þegar að kemur að því að koma pítsunni inn í opnin þar sem þú þarft ekkert að læra að skutla þeim að pítsuspaða. Og í þriðja lagi því ég á ekki pítsustein.
Ég forhita svo pönnuna á hellu á háum hita þar til að fer aðeins að rjúka úr henni. Og þegar allt eru rjúkandi heitt og degi búið að hefast komið að því að móta pizzunar. Ég byrja á því að strá smá hveiti yfir kúlnar sem eru svona dún mjúkar og búin að leka þeins út. Mér finnst best að byrja á því að pota degið með puttunum í hring og búa þannig til skorpuna og byrja að móta hringin. Svo byrja ég aðeins að teygja á því og snúa því með borðinu. Svo tek ég þau upp og drega mjúkla í sundur með hnúunum og leyfi þyngd deigsins að tosa og teygja það á móti. Svo endurtekur þú bara skrefin þangað til að deigið orðið cirka 12 tómur. Svo hristi ég allt auka hveiti af því áður en ég set það á rjúkandi heita pönnuna. Hægt svo að laga og íta deiginu aðeins til meðan það fyrst að koma sér fyrir á pönnunni. Ég ætla að byrja á klassiskri margarítu og set því tómata og feskan mozzarella. Svo eru skipta skoðunar því hvort að basillin fer á fyrir eða eftir bakstur en ég geri fyrir. Og svo loks smá extra virgin olívolía í lokin. Svo leyfi ég henni bara hanga smá á hellunni til að gefa botninum smá forskot í bakstrinum. En þú vilt gera það eins lengi þú þorir en þú vilt ekki brenna botnin. Svo setji ég pönnuna inn í ofn undir grillið eins ofalega og pannan kemst. Og teka hann úr ofninum þegar hún lítur cirka svona út. Neapolitan pizza margarita mitt uppáhaldsform af pizzu. Less is more svolítið hugafærið í hefðbundni ítalskri matagerð og lagt meiri áherslu á gæði innihaldsefnanna heldur en fjölda. Og hér það hvergi skýrara. En svo ætla ég sína eina pizzu í viðbót og hún sterklega innblásin af uppáhaldspizzunum minni á stað sem var í hverfinu mínu þegar ég bjó í London. Og það hvít pizza. Ég set fyrst blöndu af kúa og buffalo mozzarella, svo set ég sveppi og truffluolíu. Og fun fact, 99% af öllum truffluolíum innihalda 0% af trufflum. Trufflur eru bara svo ótrúlega dýrar að það myndi engum dett í hug að setja þær í olíur. En pizzan tilbúin og hún á að líta cirka svona út. Svo áðurinn ég ber hana fram, toppa ég hana með smá meira af truffluolíu og ríf síðan parmesanost yfir í lokin. Og þessi pizza rugl góð.